Olen Ester Karuse ja mina arvan, et õiglane riik ei saa olla ainult Tallinna keskne, vaid õiglane riik peab jõudma igasse Eestimaa otsa. Just kohalik kandidaat on see, kes teab oma piirkonna eluolu, rõõme ning muresid. Meie hääl peab olema kuulda siia Toompeale. Meil on üks Eesti, teeme selle koos paremaks. Vali õiglane riik kõigile. Vali Keskerakond.